tu harus semangat pagi-pagi ko. Pagi-pagi tu harus karajo. Ya, pakailah sebo ko cubo dulu ya. Oh, lah bantuak ninja Jepang Buyuang ko, ah. Hah? Ajinomoto Masako Reko Bumbu Soto. Sakukurata. Hoi. Kanai kali kato di garuik. Hoi. Si Buyuang manga bantuak urang sawan model tu. Yo. Ado Tek Nun kiro mah. Apo, Tek? Manga namo model itu tu? Baraja kungfu namo, Tek, bagala-gala. Ma amak ang nyo? Amak alun tibo lai doh, Tek. Kecek amak tadi nyo mancuci kecek e. Hah? Pai mangaja banci amak ang? Mancuci, Tek, mancuci. Ah, ndak mangaja banci amak awak doh. Oh, mancuci nyo. Ka manga Etek samo amak? Etek lah bajanji tadi ka maambiak lado samo amak ang tu. Oh, ka maambiak lado. Etek nantian ajo lah amak ang di siko yo. Ayo, Etek tungguan ajo lah siko dulu yo. Hah? Buyuang ka balakang dulu, Buyuang ka mambarasahan di balakang yo, Tek yo. Hah? Ado nan tasampang? Apo nan tasampang tu? Mambarasiahan nan di balakang, Tek. Ndak ado nan tasampang doh, Tek. A nan tasampang kecek Etek tu? Oh, mambarasiahan nan di balakang. Ayolah. Etek manungguan amak ang jo lah di siko yo. Ayo, Buyuang ka balakang, Tek yo. Ndak ka lamo amak ang ko yo. Sabanta lai amak tibo lai nyo tu, Tek. Deh, lah talambek sampai ka ladang, lah jam 10 ari. Hah? Lalu jalan minteh tampek kami ajo lalu kan. Nah, tu Kak Ani sadang obat coklat. Kak Ani, manga Kak Ani tu? Iko ha, mangubat coklat. Deh, lai banyak jo coklat Kak Ani yo. Lai ndak rusak-rusak doh. Dek den Kak Ani, banyak nan rusak coklat den kini. Itam-itam isio kari-kari dek Kak Ani tu. Durian lai baa Kak Ani? Durian den babuah. Ha, jatuah-jatuah jak tadi durian den. Bara harago coklat ko kini sakilo, Kak Ani? Sakilo, sakilo kini ko 30.000. Oh, rancak juo harago kini yo. Rancak, ha? Basyukur awak. Basyukur juo lah Kak Ani, ha? Lai banyak juo hasil model tu kan, ha? Ayolah Kak Ani, pai den dulu yo. Ado ka manyinggahi si Nun pulo, ha? Ka maambiak lado baduo si Nun yo. Ah, deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah barangkek si Nun tu ka ladang den tingga yo. Ndak disinggahi lah nyo ka rumah dulu yo. Iyo lah barangkek si Nun tu mungkin ka aku ah. Pintu rumah lah tatutuik lah. Jadi capek lah den pai dulu ah. Eh, kama lah si Ija ko dek lamo bana tibo ko, ha? Lah takantuak lah batin dek nyo. Inun kok lamo bana nyo tibo, rancak Inun ulang lalok ka rumah baliak ko. Takantuak mato den dek nyo. Iyo lah tibo kiro si Nun tu mah. Nun, wok, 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 wok. Ha, tu si Ija tu. Ha? Manga dek lamo bana ko tibo? Lah dari tadi kau? Ha? Baladi? Ndak ado Inun baok baladi tadi doh. Ado ndak batanyo kau mambaok baladi doh, Nun? Ado tanyo lah dari tadi kau. Oh, lah dari tadi. Lah ampia sajam den manantian kau, lamo bana kau tibo. Tu si Buyuang ma nyo? Hoi, Mak. Anakmu di balakang, Mak. Oh, lai di balakang, yo. Aja, tu ado si WA tu, ah. Sa WA? Weni Ateng, dek kau. Oh, Weni Ateng. Di, babayu lo gaya dek kau kini kau, tengok dek kau. Ha? Muko baputiah-putiahan kan, padahal talia itam kuduak bapanau dek kau tu. Ha. Wen, kama kau? PKT tu sabanta. Manga tu? Eh, banyak urusan ambo situ. Manga urusan kau KT tu? Lah jaleh situ ladang dek kau sado tu mah, ha? Barusan samo sia kau, ha? Barusan samo cigak, samo baruak dek kau dati tu. Dak baiak lo gaya kau doh yo, ha? Tu kacomato kau, latak kacomato tu dak di kapalo dek urang doh, Wen. Di mato, ha, model itu, ha. Ko gaya namo ko, Ga. Gaya tahun 2022. Kecek zaman now kini namo. Ni, apo kecek, Jah? Hah? Sipit manjek batang anau? Dak ado sipit tu manjek batang anau doh. Nan Inun caliak dulu sipit tu mamanjek batang karambia nyo, ado video dek Inun nampak di Inun tu. Dak sipit manjek batang anau kecek doh. Kid zaman now kecek doh. Kid zaman now tu baso Inggirih tu. Hah? Arti baso awak, anak zaman sekarang kecek. Oh. Anak zaman sekarang. Yo baso ndak ngarati Nun doh baso Inggirih tu. Ko kalau ndak nyambuang, ndak usah ko satu lo leh. Ko lah babayo lo mode ko kini ko yo, ha? Rancak lo muko ko mulus-mulus nampak den. Badak a ko pakai tu? Badak urang kayo lah namo. Aden sangko badak pipa sumpik tu, ha? Muko ko putiah kan, talia ko itam, kuduak ko balang-balang badaki kan. Tu ndak level dek den badak lah pipa romo sumpik tu lah. Ha, lipong sitik ko ndak lo tangguang-tangguang tu yo. Ha, sirah. Ha, lipong sitik nomor bara ko pakai tu? Nomor 10 nan paliang maha, ha. Ndak manggaleh ko kini deh doh. Anak den lah banyak ngirim pitih. Anak den lah berhasil-hasil sadonyo. Jadi, nga den karajo juo lai. Ameh den lah gadang lo ko jam asli ko ka. Oh, lah kayo ko yo. Ha, tu ndak paralu ko manggaleh doh yo. Nah, takana dek den yo. Manga sabana urusan ko kateh tu sabana? Anak den ngirim pitih ah, jadi sinyal ndak ado di bawah, di ateh banyak sinyal. Nyo bajuta-juta nyo ngirim pitih. Tu harus kateh tan cari ha. Pado ilang pitih ambo yang bajuta-juta nyo ko. Oh, kalau anak awak ngirim pitih harus ado sinyal gitu yo. Ha, harus lo model itu yo. Ayolah, pailah ko kateh, pailah. Kalau lai banyak dapek dek ko sinyal di ateh tu ko yo. Ha, tolong ko siso untuak den saketek yo. Ha, ko bungkuih untuak den duo karuang, tolong ko bawa ka siko beko yo. Pai ambo dulu, makasih dulu. Ayo, barangkek lah ko. Yo bana parah bana urang kayo baru ko kan. Ha? Banyak nan mangganjia iduik urang kini kan, Jah? Ha? Aneh-aneh ajo bantuak urang kini kan, Jah? Lamo-lamo den ngecek samo urang tu naiak tensi den tadi tu. Ha? Galagak bana den tu. Weh, Jah, caliak dek ko Weni tu jalannyo, ha? Bantuak urang jantan dek ko kan jalannyo mahengkang-hengkang kan. Muta ko samo Mak Buyuang, ha? Jadi Mak Buyuang dah cemeh dek ko. Ang jan satu luang ni, ko urusan induak-induak ko.